Hello DVC nih lunglawm tein nan kut kan in tlaih hna. Mei ni 11 tiang thawng kan theih khawhmi ka rak chim lai. Tualchung thawng ka rak chim lai. Ramleng in Hakha khua a rak lut i Hakha Natala sianginn COVID-19 zawtnak an ngeih le ngeih lo zohchungnak hmun ah chiahmi chungin minung panga chuahter an si cang. Hi chuahtermi minung panga cu ni 21 chung an ngandamnak check an si hnu ah chuahter an si hi a si i inn ah ni sarih chung leng chuak loin umter rih an si lai. A liamcia zarh chung zong ah Natala sianginn COVID-19 zohchungnak hmun ah a ummi minung cheukhat zong chuahter an rak si tiah kan theih. Hakha khua COVID-19 zawtnak a ngeimi he pehtlaihnak a ngeimi chungin minung 14 zong an ngandamnak an check hna i an dihlak in COVID-19 zawtnak an ngei lo tiah May ni 11 ah ngandamnak zung nih a thanh. Hakha ah COVID-19 zawtnak hrik a ngeimi case 150 he pehtlaihnak an ngei i COVID-19 zawtnak an ngeih le ngeih lo zohchungnak hmun ah chiahmi minung 50 le Natala sianginn ah chiahmi minung paruk an dihlak minung 56 zong May nili ah an ngandamnak rak check an si i COVID-19 zawtnak hrik an ngei lo tiah thanh a rak si. Tutan ah an ngandamnak check ṭhanmi minung 14 zong nih COVID-19 zawtnak an ngei lo tiah kan theih. Hakha khua COVID-19 zawtnak a ngeimi he pehtlaihnak a ngeimi chungin minung 14 zong an ngandamnak an check hna i an dihlak in COVID-19 zawtnak an ngei lo tiah May ni 11 ah ngandamnak zung nih a thanh. Hakha ah COVID-19 zawtnak hrik a ngeimi case 150 he pehtlaihnak a ngei i COVID-19 zawtnak an ngeih le ngeih lo zohchungnak hmun ah chiahmi minung 50 le Natala sianginn ah chiahmi minung paruk an dihlak minung 56 zong May nili ah an ngandamnak an rak check hna i COVID-19 zawtnak hrik an ngei lo tiah thanh a rak si. Tutan an ngandamnak check ṭhanmi minung 14 zong nih COVID-19 zawtnak an ngei lo tiah kan theih. Hakha penguk zung lutlai U Min U nih Hakha College COVID-19 zawtnak an ngeih le ngeih lo zohchungnak hmun ah chiahmi caah dinti thiang le changreu a pek hna. HBC Senior Pastor Rev. Dr. Stephen Lian Hup Ling nih thazaang peknak le thlacampiaknak zong a ngeih hna. Hakha khua ah COVID-19 zawtnak an ngeih le ngeih lo zohchungnak hmun ah a ummi hna cu an ngandamnak check an si i cheukhat cu chuahtermi zong an um cang tiah kan theih. Chin ramkulh Palawa peng ah a ummi ralzaam pawl cu COVID-19 i runvennak tuah chungah harsa in an um nakhnga lo MK company nih facang tun 300 bawmhnak a pek hna. Bawmhnak pekmi cu May ni 9 zinglei ah Chin ramkulh cozah sin pekchanhnak le cohlannak an tuah. Cun Chin ramkulh Palawa ralzaam hna caah sipin rianṭuantu hna nih bawmhnak an pekmi tangka kyat sing 25 pekchanhnak le cohlannak zong an tuah tiah kan theih. Ramchung thawng ka rak chim lai. COVID-19 i runvennak caah Taluk le Myanmar ramri kutka khar a si i ramri kiangkap ah fangvoi cin in chawlehnak a tuahmi hna nih nikhat ah fangvoi ton hra lengmang Shweli tiva ah an hlonh. COVID-19 zawtnak ruangah ramri kutka khar a si i Taluk lei ah fangvoi kuat khawh a si lo. Zawtnak ruangah pehzulh in Taluk lei ah fangvoi kuat khawh a si lo ahcun tangka kyat sing thong hra leng sungh khawh a si hlei ah leiba tampi ngeih khawh a si. Cucaah fangvoi a cingmi hna nih cozah pakhat le pakhat i ceihmai ding in nawlnak an tuah. COVID-19 zawtnak ruangah Taluk cozah le Myanmar ram cozah nih April thla thawk in ramri kutka a phih caah hi bantuk in fangvoi cin le zuar in chaw a letmi hna nih harnak an ton hi a si tiah RFA nih a ṭial. Rakhine ramkulh Buti Tawng peng ralzaam hna eidin ding harsa in an um. Buti Tawng peng ralzaam umnak pakul leng ah a ummi ralzaam minung thonghra leng cu ralzaam hna bawmchantu an um ti lo caah eidin ding harsa ngai in an um. Rakhine ramkulh ah Myanmar ram cozah le AA hriamtlai phu kahdohnak ruangah Kyauktaw, Buti Tawng, Pongna-cun, Yate Tawng, Myo-U, Minpya, Mepung, Sittwe, An le khua a dangdang i ralzaam umnak hmun 100 leng ah ralzaam minung 60,000 leng an um cang tiah RFA nih a ṭial. NLD party a soiseltu Bu Ṭhathang peng Pitu Hluttaw Palai Daw Me Su cu party in an chuah. Daw Me Su cu upadi chungah ṭuan dingmi rian kha ṭuan duh loin a herh loin cozah thangchiatnak le soiselnak ca kha social online ah a tar. Voihnih tiang ca in ralrin pek a si cang nain a zulh duh lo caah party chungin chuah a si hi a si tiah NLD party thawngthanhnak lei chungtel Mungyua Aung Shin nih a chim. NLD nih NLD Hluttaw Palai a ṭuan liomi hna dantatnak le party in a chuahmi hna an tlawm ti lo tiah RFA nih a ṭial. Malaysia cozah nih sualphun aa dang cio in tlaihmi Myanmar rammi minung 391 cu May ni 11 ah a luatter hna. Hi bantuk in Malaysia cozah nih luattermi Myanmar rammi minung 391 cu Myanmar ram ah kirter ṭhan an si. Kirtermi hna cu May ni 11 zinglei suimilam 10 le zanlei suimilam 3 ah Malaysia airline pahnih in Yangon International Airport an phan. Ni 21 chung COVID-19 zawtnak an ngeih le ngeih lo zohchungnak hmun ah chiah ding timh an si i ṭuanvo ngeitu nih anmah le umnak hmun cio kir khawhnak ding zong a tawlrel lio a si tiah DVB nih a ṭial. Pumpak ngeihmi Myanmar ram bank cheukhat nih May ni 21 thawk in a hlan sining tein rianṭuan a si cang lai tiah an thanh. Cu bantuk in thawngthanhnak a tuahmi hna cu Kamboja Bank, Ayawati Bank le Roma Bank an si. COVID-19 i runvennak caah April ni 28 thawk in Myanmar ram bank kip ah zinglei suimilam 10 in zanlei suimilam 2 tiang lawng rianṭuan a si. Asinain bank cheukhat nih May ni 21 thawk cun a hlan rianṭuan ning tein rianṭuan cang ding in an thanh. COVID-19 i runvennak tuah hlan ahcun zinglei suimilam 9 in zanlei suimilam 3 tiang bank hon a si i thlahlawh chuah ni ahcun zinglei suimilam 8 le cheu in zanlei suimilam 2 tiang a si tiah DVB nih a ṭial. Yangon ramṭhen Tingkanchun peng ah phunglut loin a ummi Tuluk rammi pawl cu May ni 11 ah taza an cuai cang hna. Tuluk rammi minung 18 cu May ni 21 ah palek nih an tlaih hna i Fresh Wave Business Service le One by One company ah rian a ṭuanmi an si. A hlan ah phunglut loin Yangon ah a ummi Tuluk rammi minung 88 zong rak tlaih bal an si. March ni 23 le ni 24 ah Tuluk ram ah kuat ṭhan an rak si. Tuluk rammi tazacuaimi hna cu May ni 20 ah a voihnihnak biaceihzung ah chuahpi ṭhan an si lai tiah DVB nih a ṭial. DVC a zohtu le a ngaitu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. May ni 14 zan ah kan i tong ṭhan lai.